Pakéling Rahina Nyepi pinaka pamargin upacara agama, kajantenang taler nedunang partikulat wiadin kawéntenan gas rumah kaca. Rikalaning Nyepi partikulat wiadin gas rumah kaca nedunang kantos 80%. Peneliti muda bidang klimatologi, kualitas udara saking penelitian dan pengembangan BMKG Pusat, Utoyo Aji Linarka maosang, pengukuran udara kalaksanayang sadurung saha sasampun Rahina Nyepi ring makudang-kudang wewidangan ring Bali, minakadi ring Jembrana, Singaraja, Denpasar, Bedugul, wiadin Karangasem. Zat sané kaselehin minakadi partikulat PM10 pamekas 10 mikron miwah gas rumah kaca sakadi CO, CO2, SO2, wiadin O2. Siosan punika taler kagenahang sensor partikulat ring wewidangan Denpasar, sajeroning nguningin kawéntenan udara sadurung wiadin sasampun Nyepi. Nganutin saking seseleh ring warsa 2015 wiadin warsa 2017, kawéntenan partikulat PM10 wiadin gas-gas rumah kaca kajantenang banget nedunang. Napi malih rikalaning Nyepi, partikulat nedunang kantos 80% saha wénten wewidangan sané langkungan ring 80%. Banyak pada saat Nyepi, biasanya seiring dengan aktivitas manusia yang semakin tidak ada pada saat Nyepi, jadi gas-gas rumah kaca dan partikulat itu juga turut turun. Harapannya ke depan kami pikir kegiatan Nyepi pada khususnya sebagai suatu ritual keagamaan, kami pikir itu bisa memberikan solusi bagi kita semua dalam menghadapi tingginya partikulat, kemudian gas rumah kaca. Jadi kita bisa menggunakan metode yang sama untuk membantu bumi ini dalam menurunkan gas rumah kacanya. Pengukuran partikulat nganggén makudang-kudang alat sensor, IPAM, multigas wiadin sensor singa. Pamikolih saking seseleh sané anyar prasida kauningin sasampun kalih wiadin tigang minggu sasampun kalaksanayang uji lab ring Jakarta. Artai.